Itum la model code of conduct dobom mati di. Dobom lapen election ahut mate polling day ahut tame ilitum menang an Election Commission pen a-guidelines do-etlo mati di. Seta ilitum pini video footage amatsi theklonglo. Rupai a-polling station along. Rupai polling station along abangke dak Socheng constituency pen elected MAC lo bodi. Alangli amen ho Rongphar ho. Headsing Rongphar. Headsing Rongphar amethang amatsi pini ke openly cash tangka rat aphan vote kenam-i pu abangsi ilitum thekpon longlo. Lasi laso aputhak abangke Returning Officer atum Election Commission pen a-guidelines ateng pen alangliphan immediately action enpo, mate immediately show cause notice alangliphan pipo pusi nelitum mathalo. Lasi nelitum ahin pen immediately complaint tame lodge po. Laso along Returning Officer atum tame immediately lake action en nangpo pusi nelitum as per Election Commission a-guidelines ateng pen, halaso ateng pen action enpo alangliphan pusi nelitum theklong. Alangli 50 alo pen 100 alo keronsi itum video footage along thekpon longlo ke di. Lalo, lasi labang ke chokche, lake immediately action en nangji. And jongsi action en-edet ponte kopi asai? Jongsi action en-edet ponte lake Election Commission atum ta partiality akam si klemlo. Election Commission of India aphan ta ilitum trust en-edetpo. A-guidelines mate press note alanglitum kachipi ke lake ardi avedetpo. Lasi la Election Commission atum pan setseji, alanglitum action envekji alangliphan. Lasi nelitum alangliphan pulo.